Na IKC San Bernardo a tuma lugá un meinta speshal di motivashon i inspirashon, kaminda a duna e alumnonan i e kuerpo di dosente un empuhe positivo pa e fase final di e aña eskolar. E meta prinsipal tabata pa krea un eksperensia inolvidabel, kaminda e highlight tabata e bishita di sorpresa di e artista Gion. El a duna un presentashon emoshonante kantando e piesa Mama Wak, kousando un ambiente úniko pa e studiantenan i nan maestronan. E meta di e evento akinan ta pa asina motivá e muchanan mirando ku ta e último dianan di skol, pa asina nos por motivá nan den e bon kaminda pa nan por sigui hasi nan bèst pa e último dianan. Nos lo bai tin un sorpresa pa nos muchanan, esei nos no por divulgá mashá, pero mas aki rato nan lo bai mira esei sigur. Nos a hiba esaki sí, nos a manda pa e mayornan tambe, tin algun mayor ku ta lo por bai t'ei presente, naturalmente ta den ora di trabou, pero lo ta hopi grei si nan lo por t'ei sigur. Esaki ta e e main event ku nos tin pa awe, anto asina nos ta bai selebrá huntu ku e muchanan tambe, nos tin diferente logronan ku nos a logra durante di e aña eskolar, tambe muchanan a pasa nan. Examen di tráfiko ku éksito, dus nos ta bai pone spotlight riba e grupo shete i tambe riba e grupo ocho awe meinta. Manera nos tur sa, awor aki nos ta den e hype di e ola blou, dus esaki ta e mihó momento ku nos por sigui mustra e bon vibra pa nos por mustra nos support na Kòrsou tambe. Sí, pa e team di Kòrsou. Nos ta hopi orguyoso di nan logro. Nos tabata tin esaki ya un tiki riba man laga nos bisa mirando ku tur e eventonan i tur e kompromisonan ku nos tin tambe pa asina finalisá e aña eskolar, pero nos di no, tòg un bon momentu promé ku tur hende bai ku vakashon pa nos tur bini huntu. Anto nos a sinta huntu ku nos direktor di skol, el a duna nos e green light, anto nos di oke nos ta bai p'e pa asina nos por organisá algu tantu pa e alumnonan pero tambe pa e maestra i maestronan di nos IKC San Bernardo. E skol lo finalisá e último siman di yüni, anto e muchanan lo bai ku vakansia e ora ei mas o ménos seis siman. Dus e preparashonnan tambe pa ku komienso di skol, tur eseinan, tur e rapòrtnan, kosnan ku nos tin ku kaba di finalisá. Dus awor aki nos a bisa no, mion djaluna awe dia ocho di yüni e ora ei pa nos organisá un evento asin'aki pa tur kompleto nos skol.